Arjutha Chinghon. Ning nangpoi chot, ning nangpaduk chot kanghon ke nephan nangne. Kanghon nangpiji pulo tangte, ne kai Tingpi Arjon aphansi nangpi nangji. Malomsovet akanghon ke nephan nangne. Nephan ko-anlo ningduk nangpijilang, lapen ke nephan ko-anlo mekri nangpabujilang. Mo arnisi ke nang ta mekri buvekji. Non ne nangjoine pen mekri kebu ason. Mo arnisi ke nang ta chekimo vekji. Nang nephan, nang mekri kebu alang cheven jokji nang ta. Non ne ko-anlo ne nangjoine pen ningduk kedo nang, ne mekri kebu nang. Nephan ta nangchematha chet asonte ne ning ingsam chetji. Ning ke-oi ahut ke kithi kereng meta te. Kathiru ahut ke mekri alang che-en ve un-e. Lasi bang sasal palamthe. Chongvai ma chongvai, hemepu doi krai. Lasi chongvai ret ta nangne. FB Instagram along ke keme kelangno ta nangklang bompo. Lapuson keme kelangno chongvai dun ronglo pulo tangte, oimar atum nangchethandetji Chinghon. Nangli nephan kanghon avelo pusitame, ne kanghon ke nangphansi nangpi nangpajir vetlo Chinghon.